Buku zinuna numero 28 na flaroa dozi ita tanah keriso. Do do la re do si do sol mi do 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 la fa mi re do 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 la re do si do sol mi do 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 la fa mi re do si do re sol sol fa fa mi si do re sol sol fa fa mi re do do la fa mi re do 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 la fa mi re do do zi ita tanah ke kiri so ya sara de da ta oi ge de bolau satu le meno oroi sania salahi dawano matia ita ge huku faurita oi so mai tagai bolo fale farai. Buku zinuna numero 28 a felewalu ya edede. Sola sol mi sola la do la sol mi re mi fa sol mi sola sol mi sola la do la sol mi re mi fa sol mi sol do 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 re do do si sol re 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 mi re do sol la sol mi sol si re do ya edede ilo walangi bu sino mobeya o masino ufu linda odo ina letekiko ya oni o sabuyu ore sino baluna herede demanda o de kiri so. Buku zinuna numero 38 a filizara usuno onde gezalawa. Sol mi fa sol do re do si do sol la do la sol mi sol fa mi re sol mi fa sol do re do si do
buku zinuna numero do moto no flafito se hinala ilaniha.